Karbi Jutang Asong ahin pen pherangke abitung Karbi Anglong kedo nangtum kadokave aphan chorolo, nangtum dak nelitum Jutang asai hem along Tarangso along vang pen birta nangke-en apot. Lasi alamthe abangke nelitum Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society ahin pen kedamtang tarik 18, tingdalo jo, labang mo delete. Tarik 29, 30 lapen 31, isi an itum Pune alongsi laso isi kekan chepatedun damlo. Labangke ke-organize mate kepangrum atum abangke lake Akhil Bharatiya Sanskriti Sangh Pune. Halatum pensi lake nanghang-iklo, lapen official partner of UNESCO atum laso partnership pensi itum nanghang-iklo. Laso nangkehang abangke ahokpet abang dak Karbi Anglong Council aphansi nangpalelo, Art and Culture Department along, lasi Art and Culture Department a-EM akehai Surjya Rongphar, nonke MLA lo alangli, si alangli pen apa ladak officer lo, Dilip Kathar chingvailo, lasi pining abangke Karbi Jutang Asong ahin pen le padun nang pusi nelitum aphansi arpu nangpilo, lasi itum dak riso ejang abang 14 atum pen kedamtang pilo ni 20 bak ladak rehearsal dolo, charlipon pemesi dam-iklo. Nelitum kadokave bang 20, president, secretary pen chenglok bang 20 atum dunlo. Lasi dak kachepatedun abangke dopik, dak individual do, group do, lapen bang classical, semi classical, thang ason son do, lapen ladak folk items kachepate ta do. Lasi itum Karbi Anglong abang itum Karbi Jutang Asong pen abangke la folk lapen traditional laso akelun kekansi chepatedunlo. Ladak nelitum kepaklangdun abangke Nimso Kerung, lapen la Nimso Kerung pen ako la Banjar kekan. Ladak kaprek kaprek laso kacherap an dak paklangdunlo. Amatsi akelun kekandun me-o ajoksi ingdeng hini ano-e kelongponlo. Lapen hadak kelangdun arat an tame nangkelangdun aning samo, hong nangbardet pen ta nangthandun, hatum nangtum kekan mepik, me-olo pu nangpu, lasi laso ateng pensi nong-e ta longdunlo. Lasi laso kadokave kedam, kadokave ta ako nelitum ke methang ke fund menmen kelong thekthedetlo, lasi itum ning chethe Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM mate nonke MLA lo akehai Doctor Tuliram Ronghang along pen, alangli pen chingvai damlo ajatlo, lason son along itum participate dunji aphan, khoros pini ta nangri pidunji aphan chuning damlo, lasi alangli lahai nangthikdunlo, kedam kevang kadokave akhoros nangpidunlo, lasi alangliphan chorolo. Menmen tongsekot pen tame alangli lahai kisik kedang tangka maha nangrapdunlo. Lapen akehai Surjya Rongphar, Art and Culture EM banghini aphan specially itum choroponlo, lahai kadokave dak kekandun kedunji aphan khoros birot nangchenglok kadokave nangrapdun apot. Lapen hadak kedun pen ajahak kecharli nai dolo, itum charli dolang. Itum methang akekan aphan, itum hacha le punon, Nimso Kerung le punon, itum akekan aphan ta itum methang kachechini pakai aphan ta itum ajahak itum ta laso a-formula kosonsi itum formulated klem unji ma lahai ta itum laso abang klemponsi kemeji pu abang ajahak akenangsot do pu lahai ta chinidunlo. Lasi hadak kedun pen lahailo itum methang ajutang aphan puthot koson sangsong keponji ma aphan abang itum labang isi kechesik ponthuji aphan, ansi kepame thuji aphan, angsong keponji aphan itum ajahak abidi longtekang. Lahailo ale abangke, lasi itum kadokave chorolo, la kelun kekan riso ejang ta chepedukpiklo, dak nangkedun atum an riso ejang atum tame itum pima kapinkhat ateng pensi kedo kedam kejui anta discipline pensi dodunlo, thaklo si choro parpiklo la riso ejang atum aphan lapen itum team leaders atum aphan ta chorolo. Akhei pu abangke, dak ke akhei ta dolo sitame bang lason high school pensi kevang hake. Atum bang la classical high school dorep mati. Lason high school pensi penang kevang. Dak Assam pen ilitum aphan abang ta Karbi sitame itum ta la Karbi Jutang Asong pensi dunlo. Lason hasi Tezpur pen Assam Valley pen latum ta nangdun. Assam Valley, Tezpur, latum ta bang la kekan lason high school, inter school, ini lason ya si latum kachepate, si akhei pe ke dak dolo, All India si kachetong apot item mane kachepate lok suri isi bak do, ni kep bak do latum laso lok, si latum aphan abang ke thomkep arni si nangkehang. Si akhei pen chenglok ta bang hala high school si ta kachepate. Chepaklang.